Pamiarsa, Australia nyanggra becik indik pamungkahan sektor pariwisata Indonesia, rumasuk kebijakan karantina sane katujuang majeng pelaku perjalanan internasional ritatkala ngranjing ka Indonesia. Mungguh ring kanal YouTube Sekretariat Presiden, manut Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, tatkala paruman Australia ring Roma, Italia, kabligbagang indik Vaccinated Travel Lane. Australia sampun nadosang warga negaraipun malancaran nuju makudang-kudang panegara, rumasuk Indonesia, utamannyane ipun sane sampun molihang dosis jangkep. Asapunika taler, Australia ngajantenang antuk anutin kawijakan sane kalaksanayang Indonesia majeng pelaku perjalanan saking dura negara. Kemudian yang terkait dengan vaksin travel lane, ini mereka akan merevitalisasi daripada turis dan mereka akan membolehkan negaranya untuk melakukan travel ke berbagai negara, termasuk Indonesia, terutama mereka yang sudah dua kali divaksin. Dan tentunya tadi Indonesia menyampaikan bahwa dari luar negeri ke Indonesia masih ada aturan mengenai kuarantin. Nah, tentu mereka akan ikut kuarantin yang diterapkan oleh Indonesia. Airlangga maosang, sane mangkin Australia sampun mungkah pamargi majeng warga negara Indonesia nuju panegara inucap, utamannyane ka makakalih panegara luire New South Wales miwah Victoria. Australia mapangapti mahasiswa Indonesia sida mawali mlajah ring Australia. Sadurungnyane ngenenin indik pariwisata, Presiden Joko Widodo ngajantenang kahanan COVID-19 sampun sayan becik. Positivity rate ring Indonesia kauningin sampun sor 1 persen miwah langkungan 185 yuta vaksin sampun kawedar. Majanten kahanan inucap mungkah selah majeng kalih panegara antuk nglimbakang ekonomi rumasuk ring sektor pariwisata. Punika mawinan, Presiden Jokowi ngusulang pawentukan Vaccinated Travel Lane Indonesia miwah Australia saha taler prakanti indik pangakuan sertifikat vaksin. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.